sobrevivientes conocidos como zombies. Pues sí. Y esa es la situación en The Walking Zombies 2, en un nuevo capítulo. Que prácticamente no hay nada nuevo. Hasta el momento... Uy. Esta es nueva. Esta es la primera vez que veo que la misión empieza a oscuras. Esta es la primera vez. Y no estoy matando al pájaro. Problemas de edición, problemas de edición. Lo que pasa es que el pinche audio del video no se grabó. Y pues tengo que recurrir a la antigua, poniendo efectos de sonido recontra realistas, por favor. Pero ya quitando el tema totalmente, enfocado en la misión, está a oscuras, pues sí, ya se notó ya. Bueno, hay que buscar la ubicación a donde nos tenemos que ir. Y no sé por dónde estoy yendo. Se supone que la flecha está marcando para allá y no sé qué estoy haciendo aquí. Bueno, ya estamos llegando a la ubicación. A ver, ¿qué tenemos que encontrar? Ahí está. Sí, busca actualizada. Nunca lo termino de leer. Toma la motosierra. Uy, no, se viene un momento. Y justo viene un perro. Contigo voy a empezar. Venían dos. No hay cuenta me he dado. Vamos. Con esta hago caos. Perdón por los efectos de sonido super épicos. Es que no hay presupuesto, pues. Se tiene que usar el poder de la imaginación. No hay información, no hay... nunca lo termino de leer. Destruir las barreras. Mi especialidad. Bien, ya, vamos a llevar lo que nos han pedido. Apartar. Espacio vital. Ahora sí, vamos. Y más monstruos del Averno. Apartar espacio vital. Aparta. Ya, nos llevamos a esto. Vámonos, misión completa. El inventario se aproxima. ¿El inventario? Que soy retrasado, el invierno se aproxima. Y por cierto, hace un momento acabo de reemplazar un arma, el rifle anterior, porque con el rifle era una bestia, era un caníbal para disparar, aunque con este espero buenos resultados de disparo, aunque... A ver, agarrando distancia, por favor. Hay que eliminar con esto primero. A ver. Córrele. A ver. Vamos a probarla esta. Tengo que mejorar mi precisión. A ver. Uy, papu. Esta arma promete. Esta baja como 45 a la cabeza. A ver. Ya empezamos. Ahí está. Mucho mejor. Todavía se ve el pajero de... O sea que soy malísimo literalmente con esta armas. Tengo que mejorar. Ahí viene. Apúntale bien. Literalmente soy un nefasto para apuntar con esta mamada. Pero a poco no se muere. Muérete, rabioso. Headshot. Sí, bastante le voy a dar de headshot. Malo. Nada, se murió ya por uso. Ahora sí yo. Apúntale. Uy, mejor así. No me demora por... Pucha, qué decepción, en serio. ¿Cuántos fallos? Bueno, vamos para terminar la misión. A ver, dice, busca en la entrada de la base. Uy.
términos de Tiraco profesional. Dice exploración de entrada de base científica completa. A ver, ya estamos en la siguiente misión. A ver, ¿qué tenemos que hacer? Dice mata a la horda de zombies y llega a la base científica. Claro. Uy, ¿ves? Es mucho más fácil atinarle, o sea, darle en la cabeza sin apuntar con la mira, porque soy un caníbal con eso. Mejor procedemos. A ver, dice con esto de las ganzúas. Ya lo hemos probado. Bien. Mira, esto no lo fallo. Lux Drive no falla. Por favor. Bueno, ya estamos en la base, a ver, prácticamente. A ver. Tenemos que saber. Bien, vamos a apagar. Dice repara la fuente de poder. Bien, vamos. Supongo que tenemos que abrir eso. Tenemos que entrar, pues. Listo, ya estamos en el este. A ver. Uy, lagazo. Uy, lagazo. A ver, apartado del bar. Uy, qué cosa hecho, hermano. Aquí sí doy hecho. Aquí sí. Pero con la otra, todo el rato doy asco. A ver. Rápido. Fuerza del sistema. Ahí ve. Uy, nos toca. Uy, esto lo hacemos rápido. 1, 2, 3. ¡Ay! Fallo. 3. Un fallo. Vamos. A ver, ¿qué tenemos que hacer? Uy, hay que prenderlo. A ver. ¿No? Ahí. Rápido. ¡Uy! ¡Hostia! Nunca había visto. ¡Oh! Esto, aquí sí hay presupuesto. Aquí sí. Aquí. ¡Oh! Nunca había visto una puerta que se abre así. Oh, creo que sí. Bueno, parecido. Oh, ¿pero qué? ¿Son buenos? ¿Están bien porque caminan así? ¿Qué? Casi muerto, que se revivir. Continúa la misión. Claro que sí. Ay, mira, aparta. ¿Qué? ¿Pero no parecen zombies? No parecen. Solamente parecen... parecen soldados en época en su descanso, pues. Estaban en copas, ¿no? No parecen zombies. Literalmente. Bueno, prosigamos. A ver. Necesitas. Ah, bueno, ya. Se terminó completando la misión. A ver, esta es la misma misión de la anterior. Esa que tenemos que matar a una oleada de zombies muertos vivientes, como quieras decirle. Bueno, hagámoslo rápido. Y listo, terminamos. Defensa del área. Regresamos a la ciudad. A ver, hay que hablar con el anciano. A ver qué nos tiene que decir. A ver. Aquí tengo... aguanta. Ten cuidado aquí. A ver qué les exprimen. Uy, es verdad. Me ha dado una tarjeta, creo que para entrar a la base esa donde experimentaban. Nos hacen experimentos con las personas. Y bueno, pues vamos. Vamos a ver qué hay ahí. Que hay algo de especial. Capaz encontramos algo que responda a las dudas sobre el origen de la infectación zombie. O muertos vivientes, como te quieras decirlo. Listo, ya estamos aquí. A ver. Usar, bueno, abrir, usar. Uy, bueno. Esto lo hacemos rápido. 1, 2, 3. Sin fallos. Bien. Abrimos la puerta.
Esto lo eliminamos rápido con una bombita. Claro que sí. Otra para acá. Claro que sí. No hay que perder el tiempo. Queremos tener respuestas al misterio sobre este origen de este virus. Bien, hablamos con el anciano. Dice, ¿tuviste éxito? Pues sí. Dice, genial. Ve a la sala de control y tráeme documentos de todos los experimentos. Uy, esa será la siguiente misión. Pero eso será para el siguiente video. Para el siguiente capítulo. Ahí se verá esto. A ver. Vamos encontrando nuevas cosas, como por ejemplo los soldados zombies, que no parecían zombies para nada. Para nada. Pero bueno. Y todavía sigo esperando infectados especiales, zombies especiales. No aparece ni uno. O capaz ha aparecido uno y no me he dado cuenta. No sé si los perros cuentan como uno, pero da igual. En el siguiente video se verá. Sí. Give it to me like give it to me like